Assalomu alaykum avvalo bor hammaga. Nozim akam orqalaridan keldi. Jon sog' bo'lsa aka. Ashularam sizlar uchun. Как только на свете появился Кушерра нашар сакир юрарды Жон қызларыға усым жүді йоқарды Шалба күнім малы сүзге бошлашты Ман ғарибны күзі бұрағы яшлашты Автобызге шықып қолдым базар күн Баш кіламге түшім қолды қара күн Ментлер малы ұшлап олып қиынашты Ана жон, ной жон Әу, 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 әу Әулерін ділі ламбалары яныр Göz göz olmuş жігерлерім қанығар Нозым әке, етәді мәлшік Етәді мәлшік, тошлы бұйды дворам Ман сана яздым ма ярадыла я Вай мамажан Уйын күгір бірәкір орны лақылай Ала жон, ной жон Чықып тұрып көздәрілі көркір Vay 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 dolan Gez dolan kafe restoran Babanın kulu palas Ah da kalay, aça uçar vaka Ah da kalay Zor kir yandama gezinden durardım Ana can boy can Şundayken oğlu istekdiri Bir toz attım direze ya bak dedi Anası çıktı kızım öyle yok dedi Vay vay Anası çıktı kızım öyle yok dedi Vay vay Kuşalarda neşer çekip yürerdim